valel ajal kodunt lahkusin. Tund aega varem seisin siin su aia väraval ja sellest, mida nägin, jahtusin. Võibolla oli see seal üldse sulle onu poe, vend või keegi muu hea kolle. Olla võib, et üldsegi petnud mind saab kolegi, targem on õigel ajal ilmuda. Mees peab täpne olema, mulle ma aina kordas nii, kui olin koolipoiss. Mees peab täpne olema, kui kell löövale, siis on õige aeg. Head sõbrad, mul oli ükskord täpselt samasugune lugu. Kohe laulan! Siis istusid sa sofa peal, su kõrval keegi mees, kes abi valmid hoidis sinu kätt. Hetked tumalt seisin nii, siis ruttu jalga lasin sealt. Ja nii ei saa ma ialt teada tõtt. Ei saa mingit tõtt teada.